Pre kabare. Semoga dulur KB pada sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah, amin ya. Tetap semangat menjalani aktivitasnya masing-masing dan tetap bersyukur kepada Allah, amin ya rabbal alamin. Oh ya, cerita niki kan aku mau buat video tapi setelah lebong naring Instagram apa email. Pertama nih gawe video tentang cara gawe puding sekarang ya lur, silky ya lur ya, cuma bisa apa sih silky puding mungkin kayak produk Jepang untuk lah. Pertama tuh bahas nang Indomaret apa ya, apa nang BJ nang Berkajaya nang desaku gue taruh rasanya kayak rasa tales. Cerita-cerita cara gawe piye wis tak waca caranya kayak pertama nih kayak nganggo banyunya di ngenteni apa ya, ngenteni umbek lah dilepokna pudingnya piye karo takaran banyu 700 ml ya 700 ml lah barang ae kayak banyune nek wis sumet gue tetep diaduk terus gue langsung gue dari di pateni dimatikan kompornya maksudnya loh. Terus digawe emang cintakan aku temen-temen maring mangkok kayak gitu. Terus gue kan bisa jadi sok kulkas gue jadinya menul-menul kayak mentul ya. Pokoknya enak banget, tapi mending lagi cuaca panas ya lur. Menara penasaran dulu kabeh oleh cepetan cus mangkat dah tumbas nang Alfamart dana nang Indomaret anak hari mangkat bae. Regane terjangkau pira ya Mbak Mel? 17.000 Betok lur. Kayak maaf lah sehat. Aku emang aslinya ngapak. Juga ini kan anak wong sing ngomong anu kon gawe video ngapak lho di YouTube. Sing ngapak gue ngapak lur. Aslinya ngapak lur, nek orang ngapak karena kepenak ya, Mbak. Iya, ki ponakanku lur, si cilik banget siap iki. 20 tahun cerita tok lah Jawa ngomong sapa sing takon. Nah, sing takon lah ya. Cerita terus aku campuran bapakku gue wong Jawa Barat, wong Ciamis, Sunda, tapi orang bisa Sunda tuh biasa Sunda. Terus mamaku gue wong Jawa Tulen, kampung laut. Terus apa ya? Pas mau pertama gawe video, padahal ana suara mamaku, dia video keloro. Ana suara mamaku tapi suara mamaku gue hilang, bukan apa, anak apakah dibalik itu. Madam serem sih, tapi ya ada apa-apa lah bismillahirrahmanirrahim semoga ada apa-apa. Tapi intinya suaranya gue suaranya sama tapi jadi warna padahal aku guyu sampai ya Allah kegete kenapa lagi kayak video terus mamaku ngomong gue sih ngomong karo sapa kayak gue lo barang peti bikin aku video rekaman gue orang mana suara gue astagfirullahaladzim ternyata ya wis lah lur ya mungkin emang percaya nggak percaya ya itu memang ada, aku nggak tahu lah kenapa bisa kayak gitu. Balik bahasa Indonesia mending mandan angan sih ngomong apa ternyata angan banget kok. Jadi seluruh aku harap mangan kie puding ya. Sedurunge maem baca doa disit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Coklat banget ya lur kulitnya, tukang numpak motor. Temenan. Oke, makan. Alhamdulillah rasanya enak banget tuh lur. Nikmat banget lur, temenan lur. Tapi mama dan merinding barang putar video gue suaranya mamaku gue spontan bisa orang mlebu rekaman padahal seru banget sampai aku badan aduh mas aku lagi nge video mana mamaku ngomong suaranya lantang banget seru banget tuh tapi barang dicek ternyata gue orang mana lur temenan lur jadi ya mandan dari nanti di sini jadi orang nana suaranya padahal mau gawe ini gue jam 8-an. Oh ya lur ngomong-ngomong sedulur kabeh lagi pada ngapain? Lagi pada ngapain terus? Lagi musim apa? Untuk kritik dan saran tolong ya tulis nang kolom komentar. Matur nuwun banget sing wis nonton videoku, sing wis like, sing wis subscribe.
pokoknya orang saya tak sebutna satu persatu. Matur nuwun banget lur. Wis awes support ya. Pokoknya kritik dan saran silahkan ditulis di kolom komentar ya. Maaf ya lur dulur. Temboknya banget ya lah apa nane umay wong tua aku nang desa. Semoga besok aku duwe umah sing apik, amin ya rabbal alamin. Kalian semua juga duwe sing apik. Aku percaya insyaallah kalian semua wis pada sukses pada apik. Oh ya, wis kayak gue bae ya lur. Tertutup sekian bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.